Dyma yw Zina. Mae hi'n crossbreed ac mae hi'n pedwar mis oed. Dyma tro gyntaf naethon ni cwrdd. Roedd ein cariad o'r olwg cyntaf. Naethon ni mabwysiadu hi o Romania, ble roedd hi'n fyw ar ystrydoedd. Mae hi'n caru chwarae tug of war. Pobl newydd. Ac mae hi'n caru cael scratch ar y bol. A cnoi ar ffon cnoi. Fynd yn wyllt am ei fferm porthor. Rydyn ni wedi berchenio hi am 3 wythnos ac rydyn ni methu meddwl am fywyd hi. Caru ti, Zina.